N di bi zaɣisi kaman Naawuni yiri ku niŋ ma yiko, a ʒiya ka a di ku nya m paɣa gba. Nyama, a ni yɛn dihi ti daŋ ŋɔ maa ʒi shɛli maa, di ŋmana. Yi daŋ maa ka daŋ n-nyɛ li. A bia maa, Naawuni zuɣu, o suhim o zuɣusuŋ yino. Nyama, a nya a mini a biɛli maa, din wumya pam. Di ku lan diri fiila ka boli ma m biɛli yuli. A ni lihiri ma a saɣisi ŋɔ. Ka maa nɛma yi yiri o, o ku tooi niŋ ninkurigu amiliya bibilifu m-bala. Ŋuni n-su yili ŋɔ ka m beni maa? A nya a bia maa, Naawuni zuɣu, kaman ninsal je ni o niŋ binshɛɣu kpe m ma taali zuɣu. Naawuni zuɣu ŋɔ biri niŋ o salima duayopɔin gballi ni. A ʒiya ka pɔbi n-ku nyɛ shɛjabihi zuɣu. Ti ni ku be yili ŋɔ ka saŋ ku kpɛri yili ŋɔ n-teei ni o bɔrila yili ŋɔ yili yidana. Kaman. Di niŋ bi to man ni kpɛna ka a kani kaman kpɔŋ kpari noli ka n ku nanda ka ʒi ku nyɛ chɔti chɔti. Ŋun nya ka a yi ma ni zani ma. Ŋuna bi nya ma, a yi bɔri ni a baŋ ŋun nya ma, nyin yuli n-kpe. M po Naawuni ni yili ŋɔ yi niŋdi ma, Naawuni zuɣu bahi ka ti zaa ti kab kpe buɣim maa puuni. Ti ko n-yihila m matali maa sɔŋ, o ni bɔri shɛli maa ka di bi lahi niŋ. A ni tooi ku dɔɣi duu biɛhi m po Naawuni ka n daba buɣim. Naawuni ti ma nasara na, nyini yɛn nyɛ tuuli yili ŋɔ ni yɛn kari so. Dagbambiya mabiya ti ma soli, ka mini yura ka ti niŋ a wawatu. Hey! A ʒiya maraba, ti kpɛm duu.